bogi vinaka nikua ena vuku ni nodaru sere vou. Qori. Sere vou kei Bounty, Taste the Spirit of Fiji. Ena bogi vinaka edaidai. Kila? Right. Yep. Au raici iko, au vakasamataka sara na gauna iko se qai gone lailai kina. E cava, daru gone vata mai. Ia, vacava mada nomu gade tu e Naitasiri? Sega, au a gole tu, ia, laki vakayacori tu ga e vica na ka lalai. Io. Sa qai daumaka na ka taucoko. Sa qai mani suka tale mai. Ena vuku ni veiqaravi tiko ga ena loma ni waqa levu ga ena veibogi kei iko ena veibogi kece sara, e? Kalvati Roko. Sa dua na ka na noqu vakananumi iko tiko. Ena vuku ni so na ka au sotava. Io. Au dau vakananumi iko sara kina vakabibi. Na cava o sotava? O rava sa teitei tiko mai Naitasiri. Teitei me cei muri. Kalvati Roko, drau bula vinaka, bula vinaka turaga, vinaka tale na bogi vinaka nikua. Io. Ena vuku ni veisemati. Qori. Au na vakabula tale vei kemuni kece tale ga na wekada, au ni dau voli mai na veivanua kece sara ni qaravi itavi. Qori, qori. Au ni sarasara live tu mai na bogi vinaka nikua. Turaga tau, e Mosi ni yani, o bula vinaka. Ei, Mosi. Ena bogi vinaka nikua, au nuitaka ni na sarasara toka mai. Ena bogi vinaka nikua. Rogoca vei kemuni na veiwekani na italanoa ni sere ena bogi vinaka nikua, ni kua ni gole tani. Ni sa sema ga mai, like sara tiko mai. Qori. Dua nomu share ena bogi vinaka edaidai, baleta ni italanoa ni sere na sere qoka. Io. E sa qai tavoci ena vica na siga sa oti. Vakatalega kina loma ni dua na aua sa oti ga. Right. Sa qai biu mai na kena audio ena vatavata ni YouTube. Qori. Na ratou na ilawalawa na Tebara Vibes. Na veiliutaki maqosa nei Mos Diani. Io. Rogoci tale ga kina na domo i Saiasi Vunisarisari. Ena italanoa ni sere na Mate Vata. Mate Vata, da na rogoca na kena italanoa. Qori. Ena bogi vinaka edaidai. Bula vinaka vei, isa. Bula vinaka vei Vini Sema Vunisa. Mai tau Samu bula qo ga i Nakasi. Dau bula vinaka mai Nakasi. Vakatalega kina vei Madam Tinituna. Oi. O Rosi ni Vosaratu. Na cava na vakavola tu mai va. Tiki Pailogo. Io, qori. Io, bula vinaka vei. O Madam Tinituna. Madam Tinituna. Io. Ko na gone qo ko na kila koya lasutaki iratou na vuvale. Io. Ni a gole me lako yani vei Makoi. Io. A qai vodoka na basi qai gutuwa mai tauni Suva. Oi, oi, oi. Nona via gole i valenibula. Io. Na gauna ya rau a sa veidomoni voli kei dua na cauravou. Ia, sa kusa ni qai toso vale tale i loma. Baleta na ka vakaloma qai lacovi koya. Nona qai sitaki mai vei ratou na dauvena. Oi, sa. Ei, maloto vata, maloto vata, sa lotu kei Toga. Isa, sa dede. Sa dede, sa qai baci raici tauva tale toka, baci, isa. Kila ni baci toso vinaka tu na ka veika taucoko. Right. Vinaka vakalevu saka turaga taumada ni dau sema tiko mai. Okay. Rogoca na italanoa ni sere na bogi nikua qo, na italanoa ni sere vakaciriloma au sa qai sotava. Oi. Baleta, it's reality. Reality, dina sara. Io. E vuqa na veika sara ga qo eda sotava tu o keda. Na sotava tiko o keda. Io. Na veiwekani. Se na bula ni veidomoni. Ena gauna sara ga qoka. Io. Ia, qo e reality sara ga. Na Itila Junior. O, bula vinaka, drau yadra vinaka, ra na yadra, vakanuinui vinaka tale ena bogi vinaka nikua. Na vakabula tale vei kemuni kece tale ga na wekada ni dau vata voli vei vanua kece sara ni qaravi tavi. Isa, mo a draki batabata tiko mai. Ia. Vaka sa katakata tale. Io, sa katakata tale, keimami sa qai sega ni so na ua, keimami sa qai so na ua iko, mo vajaki levu tu mai. Ia, vakabula tale vei kemuni kece sara. Isa. Bula vinaka vei kemuni kece sara veiwekani. Rogoca, dua nomu likes, se tale na live video qori, baleta ena siga Lotulevu ena soli tiko ni loloma. Io. Mai vei Bounty, Taste the Spirit of Fiji. Rogoca, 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 rogoca. Cava na veisisivi ena ika30 ni June, tiko na ka e lavaki. Viti FM Sere Vou, e kauta yani vei kemuni o Bounty Rum, Taste the Spirit of Fiji. Ia, Bounty Rum, Taste the Spirit of Fiji. Io. Ia, da vakavinavinaka vakalevu ena vuku ni nona veitokoni tiko vei keda ena vuku ni noda sere vou. Right. Mai na veibogi kece sara i Moniti ki na Vakaraubuka ena bogi vinaka edaidai. Vakabula tale vei kemuni kece sara veiwekani ni sema tiko mai qoka ena Viti FM Facebook Live. Ka vakatalega kina vei kemuni kece sara veiwekani ni sema tiko mai. Io. Ena Viti FM 92.2 FM ena bogi vinaka edaidai. Vakabula tale vei iratou na sema tiko mai qoka na live, sa muduki taki. Vakabula tale vei Madam Tinituna, me vaka ga ni vakaraitaka tiko sa muturanga tani na yacamu na Madam Tinituna, o bula vinaka. O tale kina vei Naitila Junior, o dou bula vinaka, sema sara tiko mai ena bogi vinaka nikua. Na vakabula tale vei Elizabeth Lambakara. Io. Ma ratou sema tiko mai Hawke's Bay ena bogi vinaka nikua. Loata Rau Makita, dou bula vinaka tau mai, vakatale kina vei sere mai Voti ga i Turaravi Josh. Tuks ga John, rau bula vinaka, vakanuinui vinaka tale na countryside mai Melbourne, Victoria. Io. Suku tiko ga o Job ena Ararat Meat Industry, vaka tamai, tukana ga mai Seliadrau. Io. Vakanuinui vinaka tale. Mia vei Waqalevu, drau bula vinaka na vanua ga ni Job ena Sports Council. Sports Council, Jack Solomon, io. Mela vata kei Mike. Me qai voti ga vei iratou na sere. Laza, bula vinaka, watching from Sydney, Australia. Bula vinaka. Kece na luve i Viti ni dau vata voli mai vanua tani. Ena veikorokoro na noda vanua, vaka kina vei kemuni kece tale ga na sema voli mai vale. Vakacegu tu beka ra vakayakavi so beka ra so yaqona toka na bogi vinaka nikua. Dina ga ni Moniti. E dau maleka ga na so yaqona na veibogi. E, bula wat. O, bula vinaka. Tina e Dijiva Rusty Albert. Dou bula vinaka, vakanuinui vinaka tu ena Sogonadani family ena Toreba. Vakanuinui vinaka tu kina na bogi vinaka nikua. Okay, sega ni tara keda vakabalavu na gauna ena bogi vinaka nikua na noda sere vou mai vei ratou na Tebara Vibes. Ena italanoa ni sere Mate Vata. Tebara Vibes, vei kemuni na veiwekani, e vuqa sara na nodratou sere e sa vakatagitaki tiko yani ena nomuni sala kemuraki oka na Viti FM. Dina sara. Ka vuqa tale ga na nodratou sere sa tiko na vatavata ni YouTube. Qori. Ka sa rui taleitaki sara vakalevu. Io. Sega ni noda vanua wale ga. Era taleitaka tale ga vakalevu o ira mai vanua tani. Na dau vakarogoca tu na italanoa ni sere mai vei ratou na Tebara Vibes. Io. Ena veiliutaki maqosa nei Mos Diani. O, bula vinaka. Rogoca na italanoa ni sere qoka Mate Vata, na sere qoka e rogoci kina na voqa ni Domo i Saiasi Vunisarisari. Io. Katoni na italanoa ni sere qoka vei na Dege Production. Ena vola ni katokatoni ni Freddy Sugar. Ka compose taka se biuta vata na qa ni sere qoka na itaukei se na iliuliu ni matasere Tebara Vibes, o Mos Diani. Mate Vata sa mudigitaki vei kemuni na veiwekani. Io. Qoka na italanoa ni sere kei dua na goneyalewa ni Naceva mai Beqa. Io. Kei dua na cauravou mai Salia na Yau mai Lau. Ai, sa malo. Rau a sota na veiwekani rua qoka ena vola mata. Oi. Sa bai, sa yaga sara tu na dau vola mata, e? Dina sara. Rau a Facebook toka o cauravou. Io. Oti mani raica sara o koya ni dua na goneyalewa e mai tago sara e matana, add friend sara yani, rau veivolavolai, volavolai, veivolavolai tiko. Rau sa qai kila ni o rau e tiko vata ga i Ositerelia. Oi. Rau tiko rua mai Australia. O goneyalewa e tiko mai Melevani, o cauravou e tiko sara mai Serene. Oi. Io. Oti mani rau, levu tale ga o tiko qo i Australia. Io. O, kena ibalebale kedaru sa sega ni tale qai vuka tale me lai raici iko na i Viti. Kedaru na vuka vatakoso toka ga vaqo ka. Vakalekaleka ga. Vakalekaleka toka ga. Sa mani toso tu na kamikamica kei na mucokona beka, na veika kece sa nodrau, na veimosimositi ni nodrau veivolavolai ena volamata. Io. Sa qai nanuma o tagane me sa vakaraitaka vei yalewa, i noqu daulomani. Au sa sega ni qai vinaka vei au na veivolavolai tiko vaqo kei na volamata. Right. Au sa gadreva sara ga meu gole yani. Io. Meu laki raica sara mada ga se me daru na sota sara mada ga e matanavotu. Me bau, me vakadeitaki mada kina ni nodaru veidomoni ena volamata. Oti mani vakadonui sara mai gone yalewa, kaya gone yalewa, donu vei iko. Kevaka o gadreva, hari ni daru na sota, sa mani vakaraitaka sara o cauravou, au sa na vukaci iko yani Melevani. Se na gole yani Melevani. Bibi o cauravou i Serene, gole Melevani. Io. Oti mani a lako yani o cauravou ena nodrau lai sota kei gone yalewa qoka. Na itotoka kei a gone yalewa ni Beqa qoka e corita vakadua na bula ni turaga tauvata mai Nayau, mai Salia, mai Nayau, mai Lau qoka. Ka mani nanuma sara o tauvata ni me sa vakadeitaki na nodrau veidomoni. Oti mani na rau veitalanoa, sa vakaraitaka mai o gone yalewa, o yau sa rutu mai noqu solisoli. Oi. Na veika kece e talaucaka mai o gone yalewa, Io. na veika kece sara e talaucaka o cauravou. Io. E rau sa duavata. E ciqoma o cauravou na veika e talaucaka mai o gone yalewa. Right. E ciqoma tale ga o gone yalewa na veika e talaucaka ena cauravou. Sa qai e kamikamica ga na nodrau veidomoni. Oi. Ena vuku ni veika e rau sa tasereka. Rau sa sota na veika taucoko, sa qai kamikamica ga mai. Ia, oti mani kila ga sa mudigitaki, na vosa e dau tu ga. Na vosa e dau tu ga me vaka ni o vakaraitaka tiko yani, na ka mosimosi kina na talanoa ni sere qoka, io, baleta ni reality. Qori. E? Ena vosa e tu. Sa qai na gauna sa kaukauwa cake tiko na nodrau veidomoni, rau sa laki tiko, sa qai vosa mai na weka i tagane. Qori. Ira sa qai vosataki tagane. O lai domona tu vakacava, kila e so na tatau ni vosa e tukuni, ka sega ni dodonu sara ga me tukuni, baleta ni o rau, rau sa veidomoni. Oti qai mani na vosa e tau, e sega vakadua ni vakasuka i muri na cauravou qoka. Ena nona sega tale ga ni via kila na nodra vosa na wekana, nona sa domona na gone yalewa ni Naceva mai Beqa qoka. Qai vakaraitaka o gone yalewa ni Naceva mai Beqa qoka, vei iko noqu turaga tau mai Salia, Nayau mai Lau, se mani cava se cava, au na domoni iko tu ga me yacova na mate. E vei kemuni na veiwekani, meca ni sere tiko ka na Mate Vata. E talanoa ni sere mai vei iratou na Tebara Vibes. Ena veiliutaki maqosa nei Mos Diani. Vuqa ni domoi, Saiasi Vunisarisari. Isa, ia, vei kemuni kece na veiwekani ni sema tiko mai ena bogi vinaka nikua. Ia. Dina ni rau sota ena volamata. Vakadeitaki na nodrau veidomoni. Na vosa e lako curu. E sega vakadua ni tu vakasuka. Na cauravou qoka. Nona domona na gone yalewa ni Beqa qoka. Daru gole sara mada na sere. Dua nomu likes, se tara na video qori. Ena bogi vinaka nikua. Ia dua sara turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, mo mai noqu, me daru na mate vata ga, me daru na mate vata ga. Qori. Veitalia se mani cava e raka e roe kamu se cava se cava. O iko na noqu tu ga. Qori. Se no iko. Ena qaqa ni sere. Ena bogi vinaka nikua. Vei kemuni na wekani sema tiko mai rogoca dua nomu likes. Share taka na live video qori. Kadua. Me rawa ni nanuma na loloma mai vei Bounty, Taste the Spirit of Fiji. Io. Ena siga Lotulevu. Rogoca, namaka mai na taro. Na taro ena tarogi tiko yani ni oti sara ga. Qori. Ni cavuka sara ga na noda live qo ena bogi vinaka nikua. Ka da vakavinavinaka tale vei Bounty, Taste the Spirit of Fiji. Ena vuku ni nona veitokoni ena bogi vinaka edaidai. Toka dere veiqaravi Samu turaga tani qo. Qo Samu digitaki. Ivakavinavinaka. E, ni moce. Namaka mai na Botiboti.